Kaitseväe Akadeemia tähistab täna 103. Eesti ohvitseri hariduse aastapäeva ja seda me teeme traditsiooniliselt siis kadetite poolt organiseeritud kadetipalliga. Kui me vaatame, mis maailmas toimub, siis tuleb ikkagi ohvitseridel omavahel kasvatada kamraadlust ja ühtekuuluvustunnet ja siuksed üritused, ma usun, et täidavad oma eesmärgi. Ma arvan, et iga inimese jaoks ka rasketes olukordades leida need väikesed asjad, mille üle rõõmu tunda, on alati tähtsad. See on ka põhjus, miks me praegu otsustasime, et me selle kadetipalli ikkagi korraldame. Meil kõigil on vaja natukene ka seda lootust ja aru saama, mille eest me tegelikult sõdime. Kaitseväe Akadeemia on kõrgkool ja pakub kõrgharidust. Ja kõik lõpetajad, kes kooli lõpetavad, on siis ohvitserid, noorem ohvitserid. Tänu tegelikult väga suurtele kaitseväe sellistele korüfeedele, kes on siin majas teeninud, me räägime kindral Laaneotsast, me räägime kindral Heremist, kindral Mõtsast, on see haridus väga heal tasemel. Me oleme üks nendest rakenduskõrgkoolidest, kes võib täiesti vabalt anda nii bakalaureuse kui magistriõpet ja teha seda sõjaväelise juhtimise erialal, ehk siis me ei pea andma sotsiaalteaduse kraadi, vaid me oleme tunnustatud eraldiseisva haridusasutusena. Mis teeb kindlasti Kaitseväe Akadeemia veel eriliseks, on see, et see on ainukene sõjaline haridusasutus terves Eesti Vabariigis. Mida te ütlete tänastele ohvitseridele, nendele, kes siin koolis õpivad ja neile, kes on selle juba lõpetanud? On teil mõni hea soov? Te olete minu vennaskond. Ma olen nõus teiega minema maailma lõppu ja tulema sealt tagasi. Ja teie, kes veel ei ole meile tulnud, tulge siia. See on ainukene kool, kus õpetatakse juhte.